Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan, pa nos ta un placer di tin boso na sintonia via de plataforma aki Entrevista cu bo sirbidor Robert Wiels. Y awe nos keda papia un rato riba emancipacion, un palabra cu boso hopi hende ta tende. Ultimo dianan aki bo a tende di decolonisacion, emancipacion, independencia. Kolonia. Hopi hende ta papia di e kon aki sin por splika ta di kiko nan ta pa e hende por komprondé. Emansipashon. Kiko ta e konsepto ei? Kiko ta ki ta emansipashon? Emansipashon ta wòrdu denominá komo liberashon di kualke klase òf vínkulo di supordinashon òf dependensia òf interdependensia di un Laga nos bisa di un forsa mas grandi. Pa nos ta usa palabranan chikí, e palabra emansipashon ta bini di emancipatio, emancipationis, ta palabranan latin. Mayoria palabra spañó i ku ta den nos vokabulario tambe ta bini di palabranan latin. Den e sentido aki emansipashon ta nifiká e paso di un estado Di dependencia pa autonomia. Atrobe palabranan grandi, autonomia. Autonomia ta nifica cu bo ta dicidi pa bo mes. Autodomia. Autodomia ta nifica cu abo ta dicidi pa bo cu bo no ta wordo dicidi of no ta wordo dicidi riba bo di un pais ajeno of di un otro grupo of di un otro poder. Esaki ta nifiká ku bo por libra un individuo, un persona ku ta dependiente, ku no ta emansipá, dor di prepar'é pa e por para riba su propio pia. Den e kaso di un nashon, manera Kòrsou, nos ta un kolonia di Hulanda, meskos ku e otro islanan di eks Antias, i nos ta dependé di Hulanda pasobra Hulanda Na aña 54 a firma un statut ku den kual el a duna nos mas outonomia ku nos tabata tin promé ku e gobièrnu ku nos ta tin promé, ku ta e gobièrnu kolonial ku tabata wòrdu dirigí pa hulandesnan europeo ku un par di Kòrsou di e oligarkia haltu di e grupo di hendenan pudiente den nos pais. Anto ke a pasa? Nos a bin haña un outonomia, ku nos por haña un gobièrnu lokal, hendenan por bai vota, hendenan por disidí ken nan ke mira komo nan mandatarionan, nan polítikonan, nan gobernantenan. Ke nos haña, bo sa manera un kachó ku ta mará na un kadena di sinku meter, anto bo a disidí hasi e kadena dies meter. Segun e, e ta liber, e por bai mas leu, pero e no ta liber. Ke mende bo a dun'é sinku meter mas di kadena, pero libertat si e no haña. Ke mende emansipashon ku bo ta tene tur dia, outonomia ku bo ta tene tur dia, independensia ku bo no tende hopi, pero ku ta importante, ta kosnan sumamente delikado I sigur na momento ku tin konflikto entre e dos partnernan. Kemey den e kaso aki ta sobre di Kòrsou i Hulanda. Na momento ku tin konflikto ta bira mas opvio, hendenan ke mas libertat, nan ke pa nos disidí ku no Hulanda bin disidí pa nos, por ehèmpel den e kaso di Koho. Anto Hulanda bisa bo no, mi no ta konfia hendenan ei ku muchu libertat, ke ami mes mester bin bou nan pa mi regla nan asuntu pa nan pasobra nan mes no por. I e ta un tendensia normal. No aseptabel di e hende blanku riba e hende pretu. E hende pretu semper lo keda den nan bista komo hendenan inferior. Pa mi koe djis un ehèmpel, ántes na Merka den Segunda Guera Mundial, e merikanonan, su dòkternan, ekspertonan, sientífikonan, a disidí di bisa ku e hòmber pretu no tin e kapasidat pa bira pilot di bula un avion di guera, pasobra e no por pensa, e no por rasoná. A resultá ku ora nan a Tuskegee ayanan, un estadonan merikano kaminda tabata train e hòmbernan kolor skur pa bira piloto, e skuadronnan ku a resultá mihó den Segunda Guera Mundial di parti di Merka tabata ta esunnan hende pretu. E kos nan ta konta bo, pero e ta skibí. Tempu ku Colin Powell, di felis memoria, e tabata eks hefe Laga nos bisa di Departamento Armá, Joint Chiefs of Staff di Merka, a bira a bai den e puesto ei, e a sòru di duna rekonosementu na tur hende kolor skurnan ku a, òf tur, un gran mayoria di hende kolor skurnan ku a bringa den Segunda Guera Mundial i tambe den e Guera di Vietnam. Independensia, emansipashon, Autodeterminashon. Palabranan ku bo ta tende tur dia, palabranan masha grandi mes, pero no ta nifiká nada. Independensia nifiká ku awe mi ta mi mes ta disidí pa mi mes. Autodeterminashon ta ami tin e potestat, ami tin e outoridat pa mi por tuma desishonnan ku ta ku ta kumpli ku mi deseonan òf mi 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 gana, na manera di papia. Emansipashon ta nifiká ku awe, manera boso ta kòrda, na diesocho seis tres e dia di emansipashon, dia di libertat di sklavitut, e hende pretu a wòrdu emansipá supuestamente, na Kòrsou anto, òf pa Reino Hulandes. Na Merka por ehèmpel, promé di yanüari aña diesocho seis tres tabata dia di emansipashon. Abraham Lincoln, boso ta kòrda? E no a emansipá e esklavonan, e katibunan. I ora ku Merka a bira independiente na aña dieshete shete seis, den un lucha sangriente aya na Merka. Mayoria pais ku a bira independiente, a bira independiente òf ku a emansipá, laga nos yama asina, ku a bira Independiente emansipá pa motibu pa via di guera, lucha sangriente, sanger, hende muri na kantidat. Bo kende Venezuela diesocho bintitres kaminda ku ku Simon Bolivar ku su ayudantenan entre otro entre nan dos yu di Kòrsou òf ta tin mas yu di Kòrsou a liberá Gran Colombia. Na dieshete nobenta i dos Haiti, Toussaint Louverture lo bringa kontra e Armada di mas pisá, mas grandi ku ta tin na mundu e tempu e esun franses, gana nan i Haiti a bira independiente. Asina nos por sigui nombra diferente di nan. Hulanda, ku pa ochenta aña tabata bou di mando spañó. Ku e tempu ei tambe ku tabata bou di mando franses, ku Napoleon Bonaparte, despues tabata tin Hitler. I awe nos tin un menasa ku e mucha hòmber ei na Rusia ku yama Vladimir Putin. Ki un menasa ei. Mundu ke pas, mundu ke emansipashon. Paisnan ke bira liber, nan ke disidí riba nan mes. Anto bo tin ku duna nan e oportunidat pa hasi esei i bo tin ku guia nan den e proseso. Leinan internashonal di Nashonnan Uní ta bisa ku tur pais kolonisá ku ta kolonisá kolonianan mester yuda e kolonia pa yega na un nivel kaminda ku e por disidí riba su mes i tuma e desishon despues. Kmen, pa nos por yega na, por ehèmpel, independensia, emansipashon for di Hulanda, Hulanda mester duna nos tur e ingredientenan, tur e fondonan pa nos por pone, por ehèmpel, nos hustisia na òrdu ku nos propio hendenan, pone nos enseñansa na òrdu ku nos propio hendenan, ku nos propio métodonan, pone, por ehèmpel, nos kuerpo polisial na òrdu, nos kuerponan uniformá ku ta sali pa sirbi i dirigí, sirbi i, laga nos bisa, protehá nos komunidat na òrdu, pone tur nos finansas, nos ekonomia, tur kos na òrdu, anto kaba Laga nos bai. Esei ta e lei di Nashonnan Uní ku a wòrdu firmá for aña diesnuebe kuarenta i nuebe na bien riba, despues di Segunda Guera Mundial. Pero asina bo mishi ku e tópiko aki, bo ta haña bo ku resistensia. Tiene ku stimulando asina tantu sin ta kòrda òf sin sa kiko Hulanda a nifiká pa nos i nos hendenan, nos antepasadonan, nan bisawela ku nan wela ku nan tawela ku nan bisatawela, kiko Hulanda a hasi, ultrahá i ta hasiendo te awe ku nos, laga nos bisa, ku nos bendishon. Ta hendenan ku no konosé nan historia. Ta debí ku nan no konosé nan historia, nan ta keda hasi e mesun fayo te ora ku nan konosé nan historia i nan sali for di e yugo aki. Konosé bo historia ta sumamente importante i determinante pa bo por fiha un direkshon. Esun ku no konosé su historia outomátikamente ta kondená na biba e historia ei di nobo te ora ku e super'é. Esei ta e realidat di bida. Esei ta e realidat ku nos ta biba den dje na e momentunan aki. Ke mende emansipashon ta algu sagrado di tur ser humano, di tur hende ku ke ta liber. Bo tin ku un para den un kouchi di oro ku diamante, ku tur na rhinestone, ku tur tipo di prenda ku ta eksistí. Bo ta duna e para ki e mihó kuminda ku tin na mundu. Bo ta kumpra e awa di mas karu ku tin pa e bebe tur dia. Bo ta descuida laga e couchi habri un dia e pare ta bula bai. Dicon? So su libertad ta mas importante cu tur e luhonan cu abo ta kere bo a dun'e. Pa e su libertad ta importante, pa abo ta e luhonan. Y unda bo ta puntra bo mes despues dicon e pare bula bai? Ma dun'e un trato. Tur dia ta haña cuminda na ora, e ta haña tur cumindanan di mas caro, e ta haña awa di mas caro, e couchi di mas bunito na mundu. Pero su libertad ta mas importante. ku tur e kouchi ku tur eseinan. Esei ta e manera ku un bestia ta reakshoná i kòrda ku un ser humano tambe ta un animal, solamente e ta un animal domestiká, un animal ku a siña kontrolá su mes, siña manera, regla, òrdu, disiplina, algun di e kosnan ei. Aunke tin un par di hende ainda ku ta leu for di ta hende. Nan ta mas den direkshon di animal ku nan ta den direkshon di hende. I nos a mira nan tur dia. Último dianan aki, bo ta mira un kantidat di hóben bou di diesocho aña ku ta envolví nan mes den aktonan kriminal, ladronisia, atrako, menasa di hende. Dikon? Pasobra nan no sa ke kos e no ta bon. Nan ta wak pelíkula. Pelíkula ku ta eduká nan. E mayor no a eduká nan, ta e pelíkula nan ta eduká nan, ta e pelíkula ta duna nan informashon arobes. Anto ora papia di emansipashon, ke yu ei mester yega na un nivel, ke mester por krese yega na un nivel ke ta bai for e kas di su mayornan bai biba riba su mes i proveé pa su mes i krea un famia pi proveé pa e famia tambe. Ke tambe ta parti di emansipashon. Ke mende e hoben tambe mester por yega na e nivel di emansipashon pa e krese sali for di e situashon ke ta. Asina nos mayornan tur a train nos tur tempu. Nan a prepara nos pa un dia nos ta riba nan mes, nos mes, pasobra nan tambe sa ku nan ta biba pa semper, ku nan tambe tin ku bai prome ku nos tin bia, tin anke tin ku mester a bai dera nan mes yonan. Pero un gran mayoria ta bisa, ok, ban prepará e muchanan aki pa nan un dia nan ta pará riba nan mes. I ta esei ta e tarea di un mayor. I den kaso di pais ta mesun kos. Den e kaso di emansipashon ta mesun kos. E pais mester prepará bo di tal forma pa un dia bo ta pará riba bo mes. I loke a pasa for e aña diesnuebe shete un, no, laga nos bisa, for e aña diesnuebe kuarenta i dos, Te ku e último mesa rondó ku tabata tin, si mi no tin erá ta den añanan nobenta promé ku e desentralisashon di Antias. Despues di esei no tin mesa rondó mas. Ke men, emansipashon, palabra grandi ku ta nifiká solamente para riba bo propio pia, tuma bo desishonnan propio i karga bo responsabilidatnan bo mes. Nos ta spera ku e informashon ku nos duna bo aki ta balioso, ku bo por a komprondé. I si akaso bo no komprondé, semper bai bo por tuma kontakto ku nos i nos lo splika mas den plaka chikí kiko nos tabata ke men. Pa nos ta un plaser. Pa nos tabata un plaser i nos ker a gradisí bo pa a dediká e rato aki pa skucha nos i laga nos bisa te na e próksimo okashon. Bo sirbidor Albert Wiels via plataforma Entrevista Ku. Bye bye. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon.